Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere, bogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page, ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu, ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda. Vakabula tale vei kemuni na sema toka mai qori ena wase ni gauna ni Bogi kei Iko. Donumaki tale tu mai kina na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Qo e dua na porokaramu ka dau katuba tu ni kena dau curumaki mai kina na veisere vovou mai vei ira na noda matasere. Dua na iliuliu ni matasere toka qori, Junior Scoby Vadei, Sa vinaka vakalevu mataqali, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema toka mai qori 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena live ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Qo na porokaramu e dau mai voqa vou-taki kina na veisere vovou eso mai vei ira na noda veimatasere. Vuqa era dau tukuna tu ni na cakacaka qo vakadaulagasere, cakacaka tu ni tamata vuci sa sega na tapi, no tapi, e, no dalo. Ia, na cakacaka e qaravi tiko kina e dua na cakacaka levu. Na lagasere mada ga vakataki koya e dua na icegu o solia tiko kei na nomu vakarautaki iko mai ena vuku ni dua na lagasere. Qo e dua na cakacaka levu. Keimami na qarava mai na itavi qo, na itavi vakadaulagasere, keimami kila vinaka na cakacaka ni lagasere. Tu kina na veika vinaka keimami rawa ni keimami vakayacora ena kena vakamarautaki tu na bula ni tamata. Na veidraki ni bula e lako curumi ena loma ni dua na siga ena vuku ni qaravi tavi. Ni o varogo sere ga, o varogo sere ga, o rogoca na sere, o na, ena vakatagitaki mai, se o play-taka ena nomu YouTube, se o play-taka ena nomu talevoni. E vakacegu na yalomu baleta na veisere eso era vakarautaka tu ira na noda veimatasere ena noda vanua. Ia oqo e dua na kena gauna, e vakavinaka kina ki na kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko, rawa ni dau mai voqa vou-taki kina na nodra sere vovou na veimatasere. I liu e dau taura me dua na matasere me biuta mai na nona sere, rawa ni dua, rua, tolu na siga, rawa ni cici tu na sere oya. Ia, sa tekivu me sa ka mai ni na itukutuku me baleta na cakacaka era qarava tu na daulagasere dau veivakamarautaki ena noda vanua. Sa kena katuba oqo, vakavinavinakataki tiko kina na kabani oqo na Bounty ena vuku ni nona tokona tiko o koya na cakacaka oqo. Me vaka na Viti FM e tokona ga vakalevu na nodra cakacaka o ira na daulagasere, o ira na veimatasere ni noda vanua. Sega ni tokona na Viti FM na AI music e katoni mai ena veivanua kece ga eda rawa ni katokatoni mai kina. I ke era katokatoni ga i ke se ra mai voqa vou-taki ga mai rogoci i ke o ira era cakacakataka mai na kena volai vakamatau na nodra sere, na kena vaqarai na rorogo me veiwekani vata kei na qaqa ni sere era vola, vaka kina na kena lai biu ena volau ni katokatoni me rau lai cakacaka vata tale o daunisere vata kei o koya e qai lai biu na kena vakatagi. Lai yacova na gauna me da qai mai rogoca kina vaqo eso vei keda eda okata sara ga da kaya, kequ sere qo, baleta na veika e talanoataki tiko e dau laulau ena vuku ni noda dau rogoca, e. Ia, dua na sere tale eda na mai rogoca vou ena bogi vinaka nikua, na noa eda mai rogoca tiko kina na sere nei Mila Karikaritu, Why You Wanna Leave Me, Why You Wanna Leave Me, e? Cava mada o via biuti au kina? Ia, nikua sa dua na nodratou sere na ilawalawa oqo na Paradise Roots, na sere ki au. Levu ga na italanoa ni sere oqo kevaka o na gadreva mo na kila. Eratou na qai talanoataka ga vei keda na Paradise Roots ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Bounty. Kena qo me nomuni. Keu a vakatabaqu meu vukayawa ki na yalayala kei Vurau, meu na drotaka na ivesu ni rarawa, vesu ni rarawa. Mosi ni tovo ko cakava. Au kerea mo rogoci au. Au kerea mo sereki au. Yaloqu me bau cegu, meu galala. Sereki au, meu galala. ni cagi ni sa veisau. Qai rogoca ni sa tawa na mataiyadi. Yaloqu ciri ena bewa ni cagi. Bewa ni cagi. O kerea mo rogoci au. O kerea mo sereki au. Yaloqu me baucegu, meu na lala. Sereki au, meu na lala. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, ya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, mosimosi sara na italanoa ni sere ya. Na vuku ni veidomoni, me yacova na gauna sa lai kunekune kina o Adi. Sa kerea tiko ga na cauravou ya na nona veisereki o gone yalewa, e? Ia, vakabauta ni vuqa tale ga na italanoa era tu ena noda veivuvale, ena noda veikorokoro, ena noda yasana, era tu kina na veimataqali italanoa eso me baleta na vuvale, na vuku ni veidomoni eso mai karua sa wale tu, ena vuku ni nodrau vakatulewa beka o nana se o nei. Ia, e dua na sere mai vei iratou ni lawalawa oqo na Paradise Roots. Vinaka vakalevu Paradise Roots ena vuku ni nomudou sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni nomudou vavarau tiko ena vuku ni golegole ki Peritania. Ia oqo e dua na sere taleitaki sara tiko vakalevu, na Sereki Au, na yacana oqo na Paradise Roots, na yaca ni matasere. Qai like-taka na nodatou porokaramu oqo ena bogi vinaka nikua, share-taka yani, vaka kina subscribe tale ga ena nodratou YouTube channel, na biuta tale tiko yani kina e dua na kena link. Rawa ni o na taleitaka kina na sere eratou vakarautaka tiko mai na matasere oqo na Paradise Roots. Au vakabula tale toka yani qori vei ira kece na itokani era sema tale toka mai na wase ni gauna oqo, vakabibi toka ga qori ki vei Salesi Buadromo, sema tiko mai na bogi nidai, vaka kina vei Lusi Tinaidi. Dou bula vinaka mai Nakaile, mai Manimani o Kasa, marama kei Lusi. Sema tale toka mai na wase ni gauna vinaka oqo, kena oqo me nomuni. E, vakabula tiko yani qori ki vei Vuso ni Wailala Bals, ni bula vinaka, Naita. Sarasara toka yani qori mai Wailevu, Kadavu, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tale toka yani, Nait. Nix Liti Dravu, dou bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, Narebose, bula vinaka turaga Naita. Isa, sema tiko mai qori mai Wailada, mai Lami, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina ki vei Matamatai, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina na Rociva kei Namalata. Mai na tikina ko Lomaloma, Vanuabalavu, Lau. Veinanumi tiko ga yani qo Matamatai ena Bua, e. Isa. Ei, Sitai Ame, ni bula vinaka. Coloka mai Nabukelevu, mai Serua, vakanuinui vinaka tu yani. John Kumar Bai, bula vinaka, bula vinaka, love from Brara Valley Road mai Sigatoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Vaka kina ki vei Saunivalu Tukana, ni bula vinaka, e. Bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Kori Tupoi, Kori Topui. Ei, vakarorogo tiko mai mai Toga. Dou bula vinaka. Kori Topui, e? Hakua Nadro, ei, John Kumar. Vaka kina Lasaro Turaga, ni bula vinaka, me nanumi yani kina koro Burerua, Northland, Tailevu. Vakabibi ga vei Mosi Rasoke. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. John Kumar. We all love VTFM, e? Ei, Navil Sikido, ni bula vinaka mataqali. Me nanumi tu yani kina qori, Peti Bati, Misi Philip, Mel, Kuki kei Toni, isa vinaka vakalevu. Taki, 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 taki tale. Api Liasi, Api Liasi, Kasai Matuku, ni bula vinaka, bula vinaka. Yasi Sovakacolo, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Me nanumi tiko yani kina vuvale na Daviko. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nidai, e. Sitiveni Naucusau, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Malo Lesi Bodromo, na vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Vaka kina vei Joti Samisoni e Vinaria, cola vina, me nanumi ga yani kina qori, Wauosi Navosa, na vuvale na Labasa, na Lolo Magodro, na Royasi, na Rauyaba. Ka vakabibi ga ki vei Koko Peali, na iliuliu ni matasere, na Voqa kei na Mada, e dou bula vinaka, e. Sire Roko Tuitoga, ni cola vina, cola vina. Vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nikua, Fred Bell Tuidravu. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lucy Tinaidi, dou bula vinaka mai na Kaile. Simone Vulaono, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi nidai. Sisari Vakasuka, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka mai tau, me nanumi yani kina qori lewe ni koro qori mai na Vakasali Wainunu, ena sosogo yaqona caka tiko kina qo, e. Ia, Sisau Vakacolo, tau, me qai nanumi tale ga yani kina qori a qeqe i Tovata. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, e. Vaka kina vei Kori Topui, rawa ni dua na sere nei Sefo Hansen. Jimmy William Tana, bake tiko qo na watiqu, Elisapeci Tana, isa, qo ga e Wairua. O, sa loloma tu yani vei kemudrau. Vakanuinui vinaka tu yani na buli keke caka tiko qori. Vakauboici tale tu yani qo na boi ni keke kana vinaka qori. Maria Mere Cakau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na veitamani. Penisa Cakau, Dida Reta kei Bill. Sema sara tiko mai qori mai Nabukavesi ena bogi nikua. E, Maikeli Vasitoga, ni bula vinaka. Maikeli Vasitoga, Lawai mai Nadroga, e. Keneta Rayawa, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, me nanumi yani kina Tubuyana. E vakadiataki sele tiko ena gauna oqo, e. Ini Naidua, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na gunu yaqona. Tiko ga qori na Kef Compound ga qori mai Namaka, mai Nadi. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nidai. Palemasi Amelia, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori na lewe ni koro e Namuavoivoi, Lekutu mai Bua. Vakabibi ga vei ira kece sara na vuvale vakaqasenivuli e Valelawa Primary School Compound, e. Watisoni Lamaiviti, dou bula vinaka na staff ni Navutu Stars Resort e Yaqeta mai Yasawa. Ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nidai. Ei, Mes Kruna, bula vinaka, bula vinaka mai Kalabu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vaka kina vei tamai Pete, ni bula vinaka mai Nabalabala. Tokaimalo mai Ra, vakabula ga vei Petero, Veronica, Junior, MD, o Juma mai, Monica kei tinai Pete. O, dua. Isa, ni bula sara na turaga na italatala mai na vakaturaga mai Nairai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Sa o ni gunu la qori, sa daru mai karakara maca toka yani ke. Joana Turaga Boti, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vaka kina vei Melania Lewa Kalou, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na dadabe tiko ga qori e vale, e Waitolu, Naitasiri, e Tasa, Delai kei Tukai, veinanumi tiko ga yani qori Miss Vakataukai Melania, e. Ni bula vinaka. Tinai Audrey Cleese, me nanumi yani kina vei tamai Oli. i Namedamu Naloto. Dou bula vinaka, e. Lasaro Turaga, me nanumi tani kina Mesake Ravu mai Australia, e. A Seri Waqa, ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali, me nanumi yani kina qori vei kemudou ga na vuvale Navuso. Se qai vakayacori qi mo tiko ga na vakayakavi. Vosai tale ga vei iratou na vuvale mai Levuka, Master Joe, kei ira nomu vuvale mai Gusuisavu, vakabibi ga o tamai Fani, Coach Rivariva, ke vakarorogo tiko mai na sere tarava qo, sa votai tale tu ga vua, via ga lili beka tiko ni levu tiko na wai, cegu tiko na tereni, e? O so, Yasi, Sovakacolo, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori o Dan kei Van Saukisera, e? Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Simone Vulaono, ni bula vinaka. Me nanumi tani kina vei kemudou ga qori na dadabe tiko ga qori. Sa loloma bibi tale tu ga yani vei kemudou. Vaka kina vei Lagilagi TV, ni bula vinaka tau, sa loloma tu yani vei kemuni. Ili Naitini, ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Waisele Beci, isa dou sa nanumi tiko yani mai Tacirua ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. Cava tale tu ga kina na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Ben Baba, cola vina, cola vina. Vakakina vei Nanise Maramausa, ni bula vina, me nanumi yani vei kemudou qori na vurevure, na waidina mai Naitasiri. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai ena bogi edaidai. Qai namaka tiko mai na vakatataro ena biu yani, namaka tiko mai na siga Lotulevu qo, dua sa na baci winitaka tale e dua tale yaba, e. Rina Vito, ni bula vinaka mai Navunikabi, Namosi, vakabibi ga me nanumi yani kina Maria Toma, e. Lasaro Turaga, me nanumi yani kina Koroburerua mai Tailevu. Lemeki Tuleaga, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Sa na mai cava tale toka ga kina porokaramu qo ena bogi edaidai. Seru na Tuicake, dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori o ratou na nomu veitamani o Koli, Sivo kei Meme, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu.